Si mi wak bek, laga nos bisa 5 aña pasá, nos por wak ku toch e kantidat di embaraso a baha. Tur e último 5 añanan nos ta bou di 100, kompará ku añanan anterior, ku ta riba 100. I e periodo ku ta despues di karnaval, ku ta òktober, novèmber, nos ta wak e kantidat. P'esei mi por papia tambe, pasobra nos ta registrá, nos ta señalá i nos ta analisá. Dus nos ta wak ku e muchanan ku a sali na estado i ku a haña yu, ta carnaval babies, òktober, novèmber, gran parti di e muchanan ta muchanan ku ta bou di influensia, no, nan no por bisa nos ken ta tata di baby òf un akto seksual iresponsabel ku embaraso. Dus e parti aki nos por wak ku tabata tuma lugá i si nos wak bek 2 añanan, nos tin kantidat a baha, dus bo por wak diferensia i nan ku tin ora ku tin periodo di karnaval, muchanan no ta bon, laga nos bisa, ekipá ku informashon. Mi por bisa si informashon e muchanan tin, e ta keda kiko nan ta hasi kuné. I hopi biaha e muchanan ku ta kies toch pa e parti di peer pressure, pa parti di grupo nan, pues esei ta mas aantrekkelijk pa nan. Mayornan no ta interesante e momento ei. Dus mayor mester tin e tools kon pa nan por papia ku nan yu, ku asina ku pone nan bira konsiente. Mi por bisa si ku nos ta hasi hopi bewustwording campagne, nos ta duna charla na skol, ku toch esei tambe ta yuda ku e kantidat di embaraso tambe a baha. Nos ta spera ku e aña aki nos no tin ku nos bai bek na kantidat ku nos ta mira aña anterior. Spera ku muchanan ta bira mas konsiente, mayornan ta konsiente, papia ku bo yu, esei ta yuda, onderhandel ku bo yu, pues esei ta yuda.